Sarap po, chick. May tawag din din. Tumago din. Pwede naka-register mo. Naglag ba? Parang malag. Bangga! Bangga! Forward skill. Wala. Gano'n na yan lagi. Kailan tayo para makababa. Hindi, babala. Walk lang ang mamuwaga. Walk lang, daman nyo, Phoenix. Daman nyo, continue pababa. Wala to. Kahit pumesto yan, baba nyo na. Baba nyo na, pre. Right, left, baba pa. Sige mo yung Phoenix. Ano ka ba natin? Kulang mo lahat. Daman nyo, continue lang. Hanggang lower MP. Meron likat. Walang MP, diretso patay lang. Right, pagbabaan nyo, pre, ha. Tumo side, ha. Hanggang Phoenix Base, agarin nyo na kagad, pre. Wala na yan, tulog-tulog na. Tuskol yan, pre. Kain kagad, pre. Hanggang bato. Sagad, wala mag-i-stay. Tirahin nyo lang yung mga ano, pre, mga nakapritin nyo. Tirahin nyo, sagarin na kagad, sir. Sagad. Kagad, pre. Pucho kagad, kaya pagtabay yan, kahit sino pa yan. Baba na lahat, po, tama na, forward lang. PFS, gidami nyo. MP likod na, likod na, MP. Continue lang pababa, malilikod na tayo. Continue lang pababa, luwa, pababa, wala mag-i-stay ng side. Malilikod na tayo. Patapal na bukaan. Ay, patapal, uy. Lap. Kanya kagad, Ito classic sa FN. Luwa kagad, wala mag-i-stay ng side, ha. Luwa kagad, sir. Luwa na kagad, right, left, tira left. Wala na, bati na dito, pre. Hawak ko na left. Bati na, isa sa side. Tira, oy. Push. Wala to. Wala pa, takira. Butin niyo. Nice. On, ready, pin. Giabol. Grass, wala tatakbo, no? Ay, mas, bobo ko naman. Mag-brawler. Pakal mo, wala na. Fast line sila sa lang. Madami yan. Atin nyo na, wala na bebelo-belo. Atin nyo na slide. Lahat naman power, kulang na sa atin to. Wala mag-iintay sa gilid. I-push nyo, mamamatay kami. Hello. Hala, kalikod na mabalikan nyo. Wala mag-iintay sa slide. Paluwa ulit. Power kami ng ilangan. Luwa ulit. Kaya pa. Luwa. Tututuan dito ko tumakot. Kahit ano, si Manlalakbay, sumasabay, oh. Balik nyo lang, pre. Ubus ka, si Manlalakbay, nakalubog na. Damay nyo pa si Sumaya. Push, hanggang baklaan. Paiwan lang, push yung mga nagpa-pre. Kung ano ko yung free push na kayo, pre. Ready sa MP, ha? Galing side, ha? Ready sa MP, galing side. Hello, kinig. Galing side, lower MP, balik, lower MP. Bara nyo, at least ako dyan, bara nyo lang, gawan nyo lang dyan, pre. Galing side, balik nyo lang, kung hindi tuloy lang. Baka magpakabos, kuya, galingan nyo lang. Basag na attack, di palag pa yun nasa mid na ano, ha. Patayin nyo kagad, sir, burst nyo. Dito pa, makulit nyo. Iibusin nyo, baba lang muna, wala man naangat, ha. Bawas lang muna, sige, bawas lang. 3, 2, 1, pwede na push, wala to. Idamay nyo, pagsabay nyo lahat, pero malilikuran tayo, Phoenix. Abante, malilikuran tayo, Phoenix, tagusan nyo, malilikuran tayo, Phoenix. Ito, galimig pala. Galimig, forward, boss, nasa likod nyo na, Phoenix. Forward ko na. Putangin na, balikan nyo. Alam mo, Rempi naman, sige, pagkabay nyo lang, tuloy lang, boss. Sige lang, okay, ladies time ako. Ito, pabos kagad nito. Hello, right, puro red, push, kayo, mag-stay. Push, may MP sa likod. Tulak, tanga na, tulak. MP, pababa naman nila ng hello, MP. Tulak na Tagalog, copy, paubos na muna. Already, harap naman ng likod, pwede pumali. Oy, EPS, ikaw na lang pumali, ayaw nila pumaling, eh. Hala, EPS, dahil ako, palang, okay, pre. Comment, grass naman. Grass, iwas na kuya.